Partai ketiga di malam hari ini akan berhadapan MMFC melawan Merlion. MMFC menurunkan pemain sebagai berikut: Ogi dengan nomor punggung 24, Pandi dengan nomor punggung 7, Iwan dengan nomor punggung 27, Robi dengan nomor punggung 20, Apin dengan nomor punggung 23, pemain cadangan, Valen dengan nomor punggung 30, Kelvin dengan nomor punggung 2, manajer Marsha, pelatih Milan. Sedangkan Merlion menurunkan pemain sebagai berikut: Acap dengan nomor punggung 18, Gary dengan nomor punggung 23, Melvi dengan nomor punggung 8, Joy dengan nomor punggung 10, Jeko dengan nomor punggung 17, pemain cadangan, Egel dengan nomor punggung 13, Imen dengan nomor punggung 9, manajer Eren, pelatih Dio. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Nuri, dampingan asisten wasit 1 dan 2, Bung Raka dan Bung Akel. Selamat menyaksikan. Tenang, tenang. Tenang. Oh, kalah. Kalah dulu, nanti. Saja, ke depannya. Apa sih, Bang Mulu? 10.000. Sopi. Wah, mahal. Kan kamu semua tapi situ itu 3-1. Jaga dong dia. Terus. Gitu. Kamu dua, pas kamu dua. Monsteris. Semangat, Beb. Jorang, jorang. Tarik deh. Masih, bagitu boleh. Itu. Itu paksa tadi sore nyong ni. Alah, katong musti tau satu jam main terus. Dia baru main tadi sore. Iya. Bagus, bagus. 80 kali itu, baru kamu tahu. Setengah kasar. Pas ni dia dapa CD. Dia dapa CD. Dia seng dapa tu, dia dapa tu. Dia seng dapa tu, dia dapa tu. Marah langsung marah. Au. Logo, logo, logo dia. Los gawang tu. Ayo, ayo. Ayo. Anjir. Eh, lu. Awas, awas. Dia menggantung itu tuh. Bola pica Roberto. Ini ada. Awas. Iya. Oh. Lagi. Ayo, Beb. Acak bagus sih. Tadi Dix pun. Pikiran dalam itu. Awas, Den. Awas. Main dia saja. Sabar, sabar, sabar. Dalam, dalam. Habis, habis. Lesbin malawan di lesbin tuh. Nanti semua mau lancau. Panditin. Main biasa. Sama dia. Tenang saja. Sama nih. Tenang, fokus. Di sana tuh. Ih. Dia mau tanya kiri ke kanan, seng bisa. Tadi dia beta musti bayar. Sampai 100 sih. Eh, dorang satu tim tuh. Ini, ini, satu. Ya, pi. Kayu. Kayu. Yo, siap, siap. Kayu, kayu. Sapa isi satu sih? Awas, awas. Jalan. Yo. Yo, orang muncul tuh. Ini aja kok jauh. Datang saja, datang. Itu. Sabar tuh. Oh, salah, betul. Itu aku. Terlalu kuat ini Fransa. Dua, dua, dua. Iya, Fransa tadi. Dekat. Los, los, los. Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, MMFC 0, Merlion 0. Perhatian, panggilan kepada manajer dari Gets dan Veni Vidi Vici untuk segera menghadap ke meja panitia.